aku dan Desemberku. Angin masih berhembus kencang, terasa sepi. Aku masih termenung memikirkan yang terjadi. Apakah dia akan kembali padaku lagi? Sungguh, aku benci diriku yang begini. Kemudian, hujan rintik turun ke bumi, menambah luka di hati semakin perih. Kenangan tentangmu berputar tak mau pergi, kubiarkan diri termenung dalam sepi. Desember itu, kau memutuskan untuk pergi. Desember ini, aku merindukan dirimu lagi. Desember, adakah harapan kisah kita kembali? Desember, bangunkanku dari mimpi yang panjang ini. Tak pandai aku bermain-main aksara, pun tak mahir aku menulis rima. Aku bukan pujangga yang pandai memuja, aku hanya seorang wanita yang mencinta. Perihal mencinta selalu didampingi dengan merindu, merindu suatu keadaan yang amat syahdu. Penutup kisah kita yang teramat manis, layaknya gulali dengan pita yang harmonis. Tetaplah menjadi akhir yang begitu mempesona, Desember yang tak akan pernah terlupa. Bayang temaram lampu di ujung jalan, gurat lembab sepasang tubuh kursi ayunan. Desau angin, petang pada percik hujan, komposisi tiga warna berujuk rupa kenangan. Aku di sini, sejenak untuk tak beranjak, sementara menepi pada bias esok pagi. Sementara diam, dari riuh derit pertanyaan, seketika rebah pada sisi ambigu entah. Rupa kenangan dari tiap penjuru ingatan mengiring pada tepi waktu sebelum sepi. Desember, tetaplah di sini, dekap aku lagi. Desember, jangan pergi, bilang pada Januari. Hujan merintik pelan, bersahabat dengan malam. Lampu bersinar temaram, berjuang tidak menyilaukan. Petir enggan menghantar, menghantui perihnya kehidupan. Fajar pasti datang, begitu pula kematian. Desember datang, bertemankan hujan, berselimut harapan, mengantar hadirnya kehidupan, berwujud tangisan. Manusia terdiam, tersekat oleh suara kebahagiaan, berwujud tangisan, bayi di sepertiga malam. Desember kembali datang, beriringan dengan peringatan, akan singkatnya kehidupan. Akan pastinya kematian, aku menyambutnya dengan syukur dan harapan.